Peqqinnerulernissaq ajornanngilaq. Timivit qanoq atortarnera nerisartakkatillu eqqarsaatigisarukkit. Peqqinnartumik inuuguit nalinginnaasumik nakuussuseqarnerullutillu nukissaqarnerussaatit. Peqqinnarnerusumik inuuneqarnissamut aqqutissaqartuaannarpoq eqqarsarluartaruit. Imigassaqaruleriarpoq, peqqinnanngilaq, ingammik ingerlaakkaanni. Tunguktukataartorujussuartarpaa annertuumillu timimut kinguneqapilussannaasarluni. Imigassartorneq ajortup tiguimasikkoorput. Imigassartorpallaarsimasorlu tiguimasikkoorlutik. Puha. Sunaana. Tassa inuup tigua imigassartorpallaarsimalluni taama isikkoqalertarpoq. Ila amiilaarnaq. Ataataatima tamanna nalunnginnerpaa? Imigassaq ulorianartuuvoq. Una takulaariaruk haami. Imigassartorpallaaraanniu tigua ima isikkoqalertarpoq. Takulaariaruk. Puu. Ila imaakkami uanga imigassartorneq nuannaravara. Ataatsitoraluaramaluunniit imaluunniit qulissaa ingerlakkukku tassa juunisaaruloorpaat. Kisianni uani takusinnaavara ila ilak singanerat ersarittorujussuusoq. Aasinaat ersisariniakuippoq aasiit tiguk taama pillugu. Tiguk imigassartornissamut sanaaq. Hej. Amiilaarnaqaaq. Soorlu oqunnikoq. Immaqamiuna oqunnikorsuaq. Imigassartorluniuna immaqa tassa taama ulorianartigisimasoq. Amiilaarnaq. Suli pingaarnermik oqaasissaqarpunga. Suli pingaarnermik? Aa, ilaana, aa, ilaana. Una panippit taskia. Paneerakasimik taskia. Taskia. Ullaaq aalasoqarneq nipiliorpallaaqimmat ammarlugu takulerpakka makkua, makkua, immiaaqqat, sisamat. Haa? Isumaqarpunga piffissanngortoq massakkorluunniit oqaluutissagit. Ilinniip akisussaaffik angajoqqaajuvusi anaanaavutit oqaluuttariaqarpat. Ilumoorputit akisussaaffik tigusariaqarpara. Nu. Pani! Aallartinnginnitsinni ataatsitoqqaalaarniarit. Uanga imerneq ajorpunga. Qaa, ataatsitoqqaalaarniarit. Imerneq ajorpunga. Unamiuna kia taskia? Uanga. Ningiumut qamaniit nassaarigaa immiaaqqanik imalik. Kiamuku? Uanga Jonna ataaseq pigivaa Suulumorlu. Anaana ilumoortumik uanga imerneq ajorpunga. Qaa, uanga aamma inuusuttuusuuguma taama oqassagaluarpunga. Anaana ilumoorpunga. Ningiu aatsaannguaq takuteqqammerpaa. Inuit imigassartortut tigui sequttakut sussaanngitsut. Qujanaqaarmi illit sakkukitsunnguanik imertaravit. Ilami vokkarsuaq kimittoorujussuugami. Immiaat peqqinnarneruvoq vokkamit. Soorlu una anaana iliuuserisaa immaqa pitsaanerulaalaarsinnaasut. Asuki. Malinnaaniarisi misissueqatigiinnerussuugut kingorna. Uasaarput ukununga. Aqissiaq Mathiassen nulianilu imigassartaqanngitsumik inuuniarlutik ukiut arfinillit matuma siorna aalajangerput. Ullumikkullu Aqissiaq pulaartoqassaaq. Naasunnguaq Aston nakorsaq siornatigullu imerniartarfinni bartenderitut atorfeqarsimasoq imigassartortannginnerup pitsaaqutaanik tikkuartuiniarlutillu oqaloqatigiissapput. Imigassartaqanngitsumik inuuneq. Nuannersortaa ilai eqqaalaarsinnaavigit? Sulinngillatuarnermi weekendini ernera ullaaralaarmi iteqatigisinnaasarpara, nalukkiarsinnaasarpugut, arlaannik sammisaqarsinnaasarpugut. Unnuarsuarmut taanna immaqa festerluni eqqumasarneq takornartaarpoq. Aqagulunnanilu. Aqagulunnanilu nukissaqarluarlunilu. Taanna pingaartittorujuara freerfinni ernerma samminissaa. Inuusuttuaraatilluni kinaassutsip ineriartortinneranut ilaavoq killissanik misissuineq. Inuusuttuaqqat orniguttarput sumiiffinnut inersimasunik aqunneqanngitsunut. Tassanimi killissanik qaangiisinnaasaramik namminermut kingunipiloqanngitsunik. Kukkunerit soorlu amaarluni illarnartunik imminut nakkaasoornerit misigineqartarput imminut ilikkarneqartutut. Soorlu kukkunissamullu piareersaatitut. Inuusuttut taamaalillutik misigilertarpaat namminermik akisussaaffeqarneq, pissaaneqarfigineq aqussinnaanerlu. Imigassartaqanngitsumik katerisimaarneq aamma nuannersuusinnaavoq. Assigiinngitsunik imeruersaatinik sanasoqarsinnaavoq aamma imaat imigassaq akuliutinngikkaluarlugu. Misilillugu iggaviliarluta sanagutta immaqa imigassaasinnaasut imigassartaqanngitsut. Tassa massakkut imigassartaqanngitsunik imigassaliussuugut. Assigiinngitsut marluk misilissavagut, aallaqqaammut una citronitalik, appelsiinartalik. Imigassaq peqqutaatitsisinnaavoq timikkut, tarnikkut inuttullu ajoqusiinermi. Imannallu oqarluni annertunerusumik imertut, annertunerusumik aamma timikkut tarnikkut inuttulluunniit ajoquserneqarsinnaallutik. Taava appelsiinaleriarlugu. Citronilingaatsiarlugu. Taava sinnera sodavandiusannguamik akulaaginnarlugu. Ajornanngigaarami. Ilaa, nalunanngilaq. Aserortequteqaraanni taava aamma allamik sanasoqarsinnaavoq, jordbærit atorlugit misilissuarput taanna. Ilaannikkut eqqarsartoqartarpoq imigassamik atuigaanni ajornartorsiutit anniaatillu peerneqassasut. Kisianni ilumoortumik takussutissaat aamma takutippaat ajornerulertitsiinnartartut imigassamik assut atuilluni. Aajukulu imigassat, imigassartaqanngitsut marluk sananikuusagut, una siulleq citrussertalik, appelsiinartalik, taava una jordbæri aserortigaq. Ussissuagut. Ivik. Massakkullu ilaqutariit pulaareerpagut imigassamik atuisuunngitsut. Aammalu taanna tassuunakkut takusinnaavarput qanoq aamma peqqinnartigisinnaanersoq inuulluni imigassartorani. Kisianni tamakku inuit allat toqqaasut imigassartorniarlutik peqqinnarnerusumik inuusinnaapput uku malittarisassat malikkunikku, arnat sapaatip akunneranut iluani arfineq-marlunnik atuisinnaasut angutillu 14-inik atuisinnaasut. Eqqaamasassarlu una imernermi ataatsimik annerpaamik sisamaannaat imerneqassasut. Taanna qaangeraanni timimut ajoqutaasinnaagami assut. Imigassaq. Inuuguna uumasoq ulorianartorsiullaqqittoq. Ikattorpassuarnik atugassanik iliuutsinillu nassaassaq siullermassuuvugut aliikkusersorniarluta uatsinnut. Ilaannikkut ulorianarsinnaagaluanik. Imigassaq tamakkununnga aamma ilaavoq. Ulorianarsinnaalluartoq nalunngilarput. Kisianni imigassap sunneeriaasii ikattaqaat. Sualummik akussaasa timimut sunniutaa eqqaaneqassagunik eqqarsartariaasitsinni oqilisitsisutut allannguisutullu ittarpoq. Uagutsinnullu killilersorunnaartutut misigigaangatta pilluarnerup misiginera annertusisarluni. Ulluinnarni kinaassuseq oqimaanngisinnaasaq taamaalilluni imigassaq aqqutigalugu anguneqartarluni. Inuillu allat akornanniinneq oqilisuusilluni nuannernerusutullu misigineqalersinnaasarluni. Ajoqut takkuttarpoq imigassaq isigileraangatsigu periarfissatuatut. Sila nuann. Ilinnut tunngassuteqannguatsiarpoq. Suna appani imerneq ajorpoq. Ataatsit tusagassaqarputit pingaarutilimmik. Asummi aasiit qarasoq oqunnik imigassaq pillugu. Ilumoorpoq, imigassaq ulorianarpoq. Tusaassavat imigassamut tunngavoq. Ullumi ningiup nassaarisimavaa paniup taskia. Immiaaqqanik sisamanik imalik. Suna pani? Immiaaqqat sisamat. Pani imertulissanngikkaluarpusi akisuallaaqaaq. Ataat, anaana, uanga imerneq ajorpunga. Asuliuna festimi peqataaniaannarlunga pisiarigakku. Aamma nalunngereerpara imigassaq qanoq ulorianartigisoq. Uanga tamakkorsuit atorfissaqartinngilakka. Ningiummi aasiit taanna filmera takutikkassiuk, ha? Kiisa massakkut aamma imigassaq ersigilerpaa. Naammaleqaa tassa. Cola. Isumaqatiginiarnera immaqa inuusuttut inuusuttuaqqalluunniit taamaammat imigassamik atuipilunnissaat qaangerneqarsinnaavoq soorlu killilersuinnarnani pinngitsoortitsiniaaginnarnani kisiannili aamma inuttut assersuutigalugu ilaqutariit iluanni ataatsimut paasinneqatigiilluni killissat sumiinnersut suullu paasissutissat pingaarnerunersut peqqiilliulernissaq pinnginniaraanni. Pinngitsoorniaraanni ataatsimut isumaqatigiittoqassooq, suleqatigiittoqassallunilu. Inuusuttut, inuusuttuaqqat, allaallu aamma meeqqat eqqumaffigillaqqittorujuugaat suna ajortuusoq, killissarlu sumiinnersoq. Taamaammat imigassartorneq aamma atorsinnaasarpaat utoqqatsissutilu allanik allaqqinnaanik soorlu anguniagaqartillutik soorlu inunnik allanik naapitserusullutik. Kinaassuserisatik allat misiligarusullugit, ilaalu ilanngullugit. Taamaammat inersimasutut aamma pisariaqarsinnaasarpoq ajornerpaamik isummeqqaanngikkaluarluni ammasumik oqaloqatigiissutiginissaa soorlu taanna pisariaqartitaat. Inersimasutut meeqqatullu. Sualummik ammasumik. Takutitilluarsinnaaneq pingaarnerpaatullu aamma ilinniartitsisuusinnaagami. Pingaarnerpaatut eqqaamaneqarsinnaavoq aamma imigassartorniaraanni timip killissaa eqqaamaneqartuassasoq. Misigisassarsiorniaraangatta tarneq nukatsikusullugu aamma eqqaamasassuarput timeq taamannak pineqarsinnaasariaqartoq. Oqimaaqatigiissaarineq aqqutaalluarsinnaagami. Minnerunngitsumik eqqaamaneqassaaq aamma misigisassat nuannersut imigassap kisimi angutinneq ajormagit. Inuumuna imminut killilersorunnaat tallannerisa pisatarisartagai nuannersut ilaannikkut imigassamut pisuutittoorneqartartut. Taamaalilluni ajoraluartumik nuannaarsinnaanermut imigassaq peqqutituaatinneqartarluni. Ileqqupalaaq, ileqqoq pitsaasumut saatinneqarsinnaavoq. Aamma pingaartumik pujortarneq eqqarsaatigalugu. Ilami pujortarneq timitta peqqissusaanut ajoqutaasorujussuummat. Ila Uumaak, suli pujortartarusuppit? Pujortartaruit, ohuat, tassami aana massakkut takusinnaavat inuk pujortartanngitsoq puua qanoq isikkoqarnersut. Akerliatigullu pujortartartut puua imanna isikkoqarput. Puua. Ila tupinnaraluttuassusia kianngoruk puai. Illit puaatit, ilissi puaasi, qernertuinnaanngornikut sussaanngilaasi, silattorniaritsi. Uanga qanoq aamma uanga taamaattumik puaqanngilanga. Ataataatiga haa uttakulaariaruk. Pujortartartunnguup puai. Uanga nalunngippakka ila puakka qanoq isikkoqarnersut, nakorsaq nalunngilaa puaa qanoq isikkoqarnersut. Ila qaqquarinnersaapput, sianiitsuunngilanga, soorlu uagut pujortartartugut ima neqisimaneqartuartugut, akii qaffasissut, tipinnerarpaatigut, ilaallu ilanngullugit, oqarusunnarporluunniit pujortassaaginnaruma. Kisianni ajugaanavianngillat. Ilumuunngillat makku. Taava tassa qernertormiut pujortaannaavissuaq. Taamaattoqanngilaq. Anaana, Aamma allamik oqaasissaqarpunga pingaaruteqartorujorujussuarmik. Haa, tupa, sikaritseq nassaarinikuuara paniup kaasarfianinngaanniit. Isumaqarpunga anaanatut oqaluuttariaqalerit. Akisussaaffik, akisussaaffeqarputit. Ak. Ilumoorputit. Akisussaaffik. Pingaaruteqarpoq soorunami akisussaaffik. Pani! Aallartinnginnitsinni pujortariaqqaalaarniarit. Qanoq aamma uanga pujortarneq ajorpunga. Qaa pujortagussaqaatit? Pujortarneq ajorpunga. Soormi una ningiup kaasarfinni nassaarisimagaa Tupaq? Pujortarniarnagani pujortartoorama. Ningiup aatsaannguaq takuteqqammerpaa iPadikkut. Inuit pujortartartut puaat qanoq amiilaarnartiginersut qernertuinnaat. Amiilaarnaq. Taamaattumik uagut pujortarnerput annikillisinnerusariaqarparput. Annikillisillugu. Tassami peqqinnannginnami. Lightinik nuukkutta peqqinnarnerussooq. Tassami sakkukinneruvoq. Anaana uanga pujortarneq ajorpunga. 1. maajimi piarenaatsoorlunga pujortartoorama. Pani, peqqinnarneruvoq lighti. Immaqa suna tamarmi pitsaanerulaartuaannarsinnaammat aaqqitassaasinnaasunit immaqa misissueqatigeqqilaarniartigu. Lars Peter Danielsen pujortassaarniarnermut ilitsersuisartutut ukiorpassuarni misilittagaqarpoq. Ullumikkullu Larsi Susanne Borup ornippaa. Susanne marlunnik meeraqarpoq pujortassaarniarporlu. Larsiullu taassuminnga ikiussavaa. Susanne, tassa pujortarunnaarusuppit maannakkut. Qanoq pujortartigisarpit? Tassa ullormut 28 stykker. Ja. Ajornanngippat. Ja. Ukiut kingulliit qulit 15-it. Tassa aasaq qaffariartoqarput. Ja. Ja. Kisianni tassa aalajangersimavutit maannakkut uninniarlutit tassa. Tassa. Ja. Tassa pujortartartut ila assigiinngitsunik ajoqutaasarami ila aamma peqqinnermut ajoqutaasorujussuulluni. Tassa aalajangiivipput maannakkut. Ja. Ja. Tassa toqqammavinik annerpaavoq meeqqakka. Ja. Meeqqamik isigitittarnerit taavalu aamma peqqinnanngissusaa. Ja. Aamma meeqqakka takusassaqartariaqarput kusanartumik. Ja. Tassa annermik apeqqutiginnittalermata. Tassa taanna. Pujortartarnini tunngatillugu. Ja. Pujortartarunnaarusukkaanni imaluunniit allanik ileqqupalaanik qaangerusukkaanni iluaqutaasinnaasoq imaappoq kukkuneq imaluunniit nakkartoorneq akuerisarlugu. Ajorsarnerunngimmat. Uppiffik taanna kisianni tullianimut eqqarsaatigineqarluaqqaartariaqassooq qaangerniarneqarlunilu. Qummut ornikkusutamut inuunermullu nutaamut alloriarneri tamarmik nukissamik akeqarput. Nukissaq piumassuserlu suminngaanniilluunniit takkussinnaasarpoq. Meeqqatsinnut asanninneq, peqqiilliulernerup misiginerata ersinassusaa imaluunniit pujortartaraanni tarrarsuummi kiinnap takusap qarsoriartornera, imaluunniit timip eqqarsaatigut angummassinnaajunnaarnera, sorpassuusinnaappulluunniit. Piumassuseq ajunngitsuniit ajortuniillu takkuttarpoq. Tummeqqat allorneri ikalliartortillugit nukissaarukkiartornartarpoq. Kisianni takorluugaq perusutarlu eqqarsaatiniik iperarnaveersaaraanni qummut apuunnissaq pisinnaalersartarpoq. Pujortarunnaarnermut uninnissannut peqqutitit pingaartupilupilussuupput. Taakkua tassa meeqqavit isiginninnerat ila. Taavalu aamma ingerlaqqissaguit tassa takutitassaqarpunga. Aap. Ilanngissuakkit. Ilumut. Susaat tassa aalajangersimavutit pujortarunnaarneq aajuna misiligutissi aana pujortagassi kingulleq. Akki. Qujanaq. Pujortassavat taava arriitsunnguamik majuaruma, imaluunniit arpallutit majuarumaarputit. Ajunngilaq. Takussuarput qanoq anersaartortiginersoq tappikumik. Aappa. Uanga majuaannarpunga. Pujortarnaassagaanni tassa pingaartupilussuuvoq piareersarluarnissaq. Tassanilu peqqutit soorlu suut pujortarnermut ajoqutaasarnersut paasilluaqqaarlugit. Taavalu aamma ikiorneqarsinnaapput, tassa peqqimut saaffiginnillutik tassani, tassanngaanniit ikiorneqarsinnaallutik siunnersorneqarlutillu. Qasunaq? Malunnarpoq aat. Suu. Ja, tassa naggataamik pujortarput maannakkut. Tassa, ja, ilumut. Taava sapaatip akunneri qaangiuppat naapeqqikkumaarpugut. Taava misileqqissavarput taanna qanoq innersoq. Takussuugut. Ingerlalluarniarna. Qujanaq. Ja. Pujortartarneq ullutsinni assut nikangineqartorujunngornikuuvoq. Sualummik nunani siuarsimanerulaani. Sanilliutissagaanni qanga pujortartarneq akuerisaasorujuullunilu ulluinnarni ersarittorujuunikuuvoq. Massakkut takullatuaraangatsigut paasissutissiinerni imaluunniit ussassaarutini takuneqarsinnaasarpoq qanoq ajortumut sanilliunneqartartigisoq. Taamaalilluni pujortartarnerup imaluunniit sikaatsip isumaqartinneqarnera piffissap allanngorartittorujuunikuuaa. Qanga torraggineqartorujuunikuuvoq massakkut nikangineqartorujuulluni. Qaagit. Majuarniarit. Qanoq? Ajunnginnerujussuataarpoq. Ja. Malugisinnaava? Isikku aamma assut pitsaavoq. Tassa malugilersimavat. Ilumut. Iluarsiartuaartoq. Assut. Iluatsilinguatsiarpara. Tassa ajornakusoolaarpa? Tassami. Paasissuarput. Ja. Siallerpallaaleqaaq arlaannik nuuinnarta. Ajunngilaq. Ila, ja, torrak. Ja, ja. Taanna siulleq ajunngeriarluni. Taanna aappassaa aamma ajunngeriarluni. Unnuukkaangalu. Unnukkut ataaseq peernajulerpara. Sinneri tamaavisa peerorparput. Ullaakkut pujortarniarpara. Tassa taanna aamma ualikkut pujortarniarpara. Kisiannimi tassa taanna unnukkut taanna ataaseq ila. Ja. Eqqarsaatigiviuk suna peqqulaanersoq? Tassa susassaarutiivittarama. Ha? Tassa eqqarsaatigimara. Ja, ja. Susassaarutiivittarnera pasivara. Tassa kingullerpara tassa taanna. Suna tamarmi nipaallereersoq piareerluta innariaannanngorlunga. Taannalu ataasinnguaq. Tassa. Aappa ornipallaannertassagaluarput. Tassa oqarfigivaanga. Ja. Innapallaannaassusaa. Innapallanniara tassa. Qaania, qaania. Taamaasiortassuugut taanna kingulleq. Kisiannimi tassa eqqarsaatigissagaanni ila aallartipput issatsiaannannguaq, ullaakkut pujortartartut ulloqeqqanut immaqa ullup ingerlanerani sikaatit tallimat arfinillit missaanni ila. Ilumut. Immaqaluunniit manna tikillugu sikaatinnguaq ataaseq. Ataasiinnavik tassa. Taamaasillutik iluaqutigisimavaat. Assut. Ingerlaqqissaguit tassa ajornanngitsorujussuussagaluarpoq ilinnut. Allornerit tamarmik ajugaanerupput. Apeqqutaaginnartarpoq qanoq inuup nammineq allornerit ilarusutsigineraat tullissaanut. Ilaannikkut ajorsartutut misigisarpugut takorloorsinnaajunnaaratsigu angusassatta ilumuussusaa. Sualummik kisimiitsilluta eqqarsaatigut qularinnguarnagit tigusoortaratsigit. Uffa eqqarsaatigut unammillerneqanngikkaangamik uumarusunnerup pianik ilaannikkut ilumoortussarsiortartut. Soorlu oqarlutik qaa naggataaq imaluunniit allanik susassaqanngilanga imaluunniit pikkunaalliorpunga. Iluaqutaasorujuusarpoq maluginiarsaralugu naalliunnerup sumut apuutsitsiartuaarnera. Ajugaanertut misigisat annikittutut misiginaraluarlutik naggataagut annertoorujussuanngortaramik. Allornerit suunngikkaluit katikkaangatsigit ornikkusutaq soorlu qanilliartuaartarami. Pizza bolognese! Yay! Erni suna imissaviuk? Cola! Ila taamaattoqanngilaq. Aana imissat, ak. Imerniaruk. Hej Erni, Ningiu ilumoorpoq. Colatorpallaaruk ilaa? Pani ullumi oqaluukkakku. Isumaqatigiippugut pujortartarneq annikillisinniarlugu. Suna Pani pujortartartoq? Anaana ila pujortarneq ajorpunga. Piaarinaatsoorlunga festimi pujortartoorama. Aamma ilissi tupa unitsinniarsiuk peqqinnanngilaq. Aamma atisagut tipittaqaat. Aamma puatit qernertuinnaapput. Ningimaasi filmeraliaq taanna takutikkamiuk. Panni pujortaarusuttut aamma ersisaalereerparsi Nunaanni Kommune. Silattorniarit naammaleqaaq. Pizza. Soorlu immaqa inernissaa pitsaanerpaavallaanngikkaluartoq. Atagu. Ileqqupalaat tamarmik katakkuminaattarput. Pissutigalugu aamma timitsinnut tarnitsinnullu ingerlaannaq nakorsaasinnaasutut ittaramik. Ileqqorpassuit qarasatsinni aqqusiornikuusaramik soorlu apuuffigeriaannanngortarlutik. Taamaalilluni aamma qarasatsinni sianiuteriarpassuarnik attaveeraliorneq aqqusiornerlu allaqqinnaamik peqqinnarnerusumillu apuuffissalimmik sananissaq ajornartorujussuusarluni. Aamma misiliigaluarneq malugisaratsigu allaat timitsinnut soorlu tarnitsinnullu iluatsitserujussuartumik. Soorlu pujortaguleraangatta, imaluunniit peqqiilluleraangatta timikkut malugalugu. Soorlu ukiukkut immaqa itisoorsuarmik aputilimmi ikattoriaq aqqutiginikuusaq, tummaatarinikuusarlu oqinnerujussuusartut misigisaripput aqqutigissallugu. Kisianni ornikkusutami nutaami ornittaqarusukkagatta maasaraaqqaarluta, kukkusajoqqaarlutalu, uppittajoqqaarlutalu, aatsaat taanna aqqutigisaq nutaaq oqiliartortartoq. Soorlu ikattoriaq aqqut taanna atorsimagaanni naggataagut ajornarunnarumaartoq. Peqqinnartorlu ornikkusutat soorlu pallinnissaat taamaalilluni ajornarunnaartarluni.